I keimah kong hi tlawmpal te ka van chim lawlaw tuah lai i ka theimi zong cun an um pah lai nain kan nih unau ka pa kong kha cu ve ah pastor pa nih khan van chim cang i kan nih unau panga kan si i upa bik hi Steven an ti i Bible min khi si ko. Kan ngakchiat lio i kan thinhun caan si tit vun kan ti. A kan velh caan von satit vun aw kan ti. Amah zong nih a philh cang men lai. Cun a changtu hi Eric ti si i ka pa nih hin a hawile min hi a kan sak. A hawile philh lonak hin a hawipa Eric timi hin siang rak kai ṭin si i Hakha khin cun theih ngai palek a ṭuanmi si Burik timi ka si i Lian Hrin pa he hin cun vei a rak kawi ngaimi khi an si. An i kawinak kong cu ka van chim duh ti lo. Palik le motor mong an i koih ning cu van ruat ko. Mah cu a changtu hi Rollin Van Bik si i Anih hi atu Washington DC i Lai Baptist Church ah khin pastor ṭuan liomi si. Cun a changtu hi keimah ka si, Kenneth ka si ti si i Kenneth hi ka pa hawipa si i Pennsylvania khin ummi si i US ram i Pennsylvania khin a mui zong khi keimah zong voikhat ka va tlawng ve kan i tong i Muidawh ngai si. Kenneth hi aa dawh lomi ka hmu rih hna lo. Keimah dah ti lo ahcun. Cun kan far hi Alice ti si i atu hi anih hi Singapore ah a ummi si. I tunai kha kai text i tu hi Denmark ah phungchim an ka sawm i mah cu phung ka chim lai i ve ah rak ka ngai ve te ka ti i nihin hi a chuah ni si. I Kawlram independence ni khi si a chuah ni hi philh awk ṭha bak lomi si cu. I na rak ngaih sual cun Aaron nu happy birthday. Kan sak piak ti le lo ko lai tuk i kei cu. I mah cu kan chung kan unau pawl kong cu si i keimah kong hi van chim lawlaw ko ning law vei ah thawngṭha lei kan kal hlan ah mai van i chirchan ka duhmi cu Jeremiah 29 a hme 11 kha si. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cucu vanchiatnak si loin hmailei ruahchannak le thluachuahnak caah a si lai. Bawipa nih a kan tinhpiakmi hi amah lawnglawng nih a hngalh. I cu i a hei sawh duhmi cu kan i hngalh lo karlak zong hin Bawipa vel hi kan sinah um ko ti hi a si hrimhrim. A kan hruai peng ko. Cucaah cun kha a kan hruai peng ko mi kha zum bu te hin kar kan hlan ding hi minung pakhat cio kan nunnak Khrihfa kan nunnak zong han a biapi ngaingai mi a si ti kha a hmasat bik ah khan von chim ka duh. Hakha i kannih kan umnak khi Hakha ummi nih cun nan theih men lai hlun deuh nih cun nan theih lo sual ahcun biathar zong si men lai kaitalam sang ti si. A umtuning cu Pirota le Dawrhlur karlak i Dawrhlun karlak khi kan si mah kha sang khi kanmah te khin kan i neih. I mah cu kaitalam sang ti si i inn riat hrawng lawng kan si. Inn riat hrawng lawng kan si. Mah ka cu Kaitalam sang cu miphun kan tling taktak. Kala zong kan um. Cun khi Hnaring lei, Mara lei, kan unau lei hei ti bantuk, cun kanmah lei hei ti bantuk kha phunphun kha kan um i mah cu Kaitalam sang bak cu ka si. Kei Hakha ṭhangmi ka si i Kaitalam sang ti ah khan cun vei kha kan tlawmte caah khan kan i thei dih. Mah cu ka ṭhannak a sang min in mu. I Hakha khan tangriat tiang kha siang ka kai. I Laitlang khi cu kan tlanval kha tuan ngai tangriat khan tlanval phun khan ka lai tangriat kha ka sung. Tangriat kha ka sung i ka sunghnak cu nan hei theih ko lai. Mah khan Ka pa nih khan eh mah pa te hi ve ah khuadang i ka kuat lo a si ahcun nupi hna nei lai ti kha a phang rua ka ti. Mah kha vei rak rangun ah khan rak kua hlah selaw mah kha ready pah zong kha ka si pah ve tak ko. Ka nuam ngai cang men hnga tu ahcun tu he ze he kum cang ngai mu. America in rian hrang ngai hi kan tuan nai. O thi zong ma ka thi cang thei la. Mah khan Rangoon ah khan ka pa nih khan a ka kuat i Rangoon ah khan sianginn kha tangriat in tanghra tiang kha ka kai. I mah ka kainak ah khan Sing John ti khi si i Lamaro Tit ti kha si i high school min kha. Mah cu atu Lian Hrin pa hi kan hnu lei ah khan kanmah hnu ah khan a kai ve. I mah cu Lian Hrin pa he kan i khahnak pakhat maw Lian Hrin pa kan i khahnak hi a tam ngai i mah cu ka van peh thluahmah lai. Kan nupi le zong an i dawh ngai veve. Kanmah tu hi cu cal ngau dengmang bantuk phun khin kan um hna i ani hi ngau deuh keimah nakin. I mah khan tanghra ka awng i university ka kai ah khan mah i ka lung i a ummi cu aw Kawlram kha cu nan theih ko i kan mark zoh khan major kha thiah kan si cu mu thiah kha kan si physics khan ka thiah i ve physics cu ka thiam sasai lo ong ong fang fang khi ka si i mah i ka lung ummi cu kha physics hi kawl holh hin ka thiam zong a zehin ka tuahnak lai cucun mirang hi cawng phawt ning ka ti mah kha ve ah sianghleirun kan kai lio khan mirang holh cawn kha biatak te khan ka thok i keimah te bak in ka cawng i mah kha ka thiam ngai kan ti lai cu i khati cawn hrat ah khan cun ka hei thiam ngai ko mah cakatu kan kai lio ah khan ka lung i ummi cu kei cu vei ah kaa tinhmi kha cawng sia ṭuan si. Ziatia cun ka nu kha vei kha mula ṭan piah kha si i primary siangngakchia cachim kha si i ka nu bantuk cachimh kha ka duh ko. I ṭakatu hi ka awng lai i mah cun a si khawh ahcun qualify ka si lai i mah khan cuṭa ka ṭuan lai. I ṭakatu ah khan sia ka ṭuan te lai ti kha a sang bik i ka rak ka tinhmi kha si. I ca physics cu a thiam phun kha ka si lo lei si lai cu ka qualify lo. I Kawlram ah khan cun qualify lo ah khan cun vei kha master kha kai khawh si ti lo mah khan kha ka rak tinhmi kha ka pe kho lo. I mah kha von char ṭhan ka duhmi cu kha ka rak i tinhmi kha ah Pathian nih khan atu tiang America ka phak hnu ah khan a ka philh lo ti kha ve ah a hnupi ah ka theih. A ruang cu atu hi ṭekatu saya ka si. I kha Kawlram mi university ka rak kai lio i ka rak qualify lo i ṭekatu saya ka si khawh lomi ka lung a rak fahmi kha Pathian nih khan a rak ka tinhpiakmi kha um. I a ka sunghter cu ka ti lai lo mu. I a rak ka tinhpiakmi kha ma kha Pathian nih khan a ka philh lo i atu tu ah han mah tu hi a hnupi tu ah kha a rak ka tinhpiakmi kha a ka phanh ṭhanmi kha si. I mah dih cun vei kha Jason Chat Rangoon ah khan cazi ka ṭuan i mah cazi ka ṭuan dih cun MIT ah khan BD atu ahcun MD van ti ma kha ka kai ve. BD kha ka kai i mah cun ka pa i a rak kainak Berkeley Baptist Divinity School an ti. Kei ka kai lio khan cun a min an thlen i American Baptist Seminary of the West ti an ti. I atu hi an a min an thlen ṭhan i Berkeley School of Theology an ti. Mah ahcun sianginn kha ka peh. Mah ka peh dih cun Graduate Theological Union an ti i mah ahcun PhD theology in kaa thawk. Mah kaa thawknak ahcun zeidah a um ti ahcun hi bantuk anih kha UC Berkeley, University of California Berkeley campus he khan aa pehmi an si tikah UC Berkeley ah hin PhD committee pakhat na va kawl a hau an ka ti. Mah cu ka va kawlnak ahcun Professor James Matisoff an timi pa he kan vai hmu. Kan vai hmu i ani kha Tibeto-Burman holh kong hi anmah US ram ah cun a thiam bik ti an ruahmi si Lahu kong khi biatak tein an dictionary zong a tuahmi si. I amah nih cun ah vei ah ka class ah hin Laiholh rak ka chim tuah a ti i mah kha class ah cun Laiholh ka chim hna. Kum khat mah Laiholh ka chimh hna ahcun a ka timi cu ziah nang hi theology na kan pe linguistic na interest deuh ko hi a ka ti. A si e kannih cu linguistic cu ka pa hi Bible lettu a si i nifatin kan coka i holh kong hi kan ceihmi pei si cu ti kha ka ti tikah a si ahcun na duh si ahcun Berkeley han PhD hi i ṭhial law vei ah rak sok hnik kan bawm kho hnga maw a ka ti. A si ahcun ka sok ko lai ka ti mah kha theology PhD ka tuahmi kha ka chiah tak i Berkeley ahcun PhD cu ka sok i Berkeley i linguistic PhD a sokmi hi khi mithiam sang ngaingai an si hna i kei cu linguistic background zong ka nei lo cun America in degree zong ka nei lo kan ti lai cu secular degree mu i kha tikah khan ka lut kho lai ti zong khi kaa zum lo sihmanhsehlaw kha professor pa nih khan a ka bawmh i admission cu ka ngah. Admission ka ngah tikah khan mah kha kum kua hawi dang cu kum ruk ahhin PhD an dih kei cu kum kua mah zong cun a dih ceu ceu te khi ka si zubui mei tlaih bak khin kaa tlaih lau cun ka thlah deng tawn a har ngai cu mu kan ni caah cun ka pa zong ka rak ti kha ka pa hi har tuk hi huam ti hnga maw ka ti ah America rian ka ṭuan ve ko la hi ka chung le zong an har tuk ka ti ah koi khe har ni lo ah ho po nih kan ngah cio lai mi cu tuah ko na di khawh ko lai a ka ti si ahcun tuah ko ning ka ti e har ngai cun ma khan di cu ka dih ve E mah di khan San Jose State University timi kanmah California khin State University hi campus 23 um i mah 23 ahcun sinak ahcun lecturer ka ṭuan. I lecturer kha kum hlei khat ka ṭuan. I mah di cun Pathian nih caan ṭha a ka pek i atu i ka ṭuannak State University, California State University ṭhiam si ko, Fullerton Campus an ti Orange County, Los Angeles pawng khin si i mah ka cun assistant professor timi kha rian kha ka hmu ṭhan. Ka hmu ṭhan i mah cu ka cun kaa ṭhial. Kaa ṭhial i assistant professor khan nizan nai te ah khan associate professor timi ah e veve khan si ko nan tlawm te khi a dang deuh tlawmpal te a rang khi sang deuh mah cu ka kai ve i tuhnu kum thum ah hin Pathian nih a ka zaangfah ahcun professor kha sok kho ding kha ka si i Pathian nih damnak le ṭhawnnak ka pek ahcun mah cu sok te ding ka si. I Laimi hi minsak hi kan uar ngai i minsak hi kan uar ngai i vei ah Berkeley University ka kai lio ah khan ka kan fanu ka farnu le nu pakhat min an ka sakter i a min ah Siang Bik Lian ka sak. I umtuning cu sianginn ah a lian ngaimi sianginn ah rian sianginn ka kai tinak khi si. I San Jose State i ka ṭuan lio ah khan an ka sakter ṭhan i ka far le Harvey le kan fapa Harvey le Harvey te nih Sianglen par ka sak. Sianglen par cu sianginn ah hin ka leng ve ko ka par ve ko tinak khi si. I atu an min sak rak ka fial hna selaw siangkai ti bantuk ka sak men lai ka ti ka rang a kai za khan mu a min cu si ṭal lo ngai an ka an ka fial lo ṭha ngai ka nu min hi Zokai a si ka nu min te zong si sing ha e mah cu Keimah kong cu mah cun siselaw kan nu hi Falam lei a si i pastor pa zong min ka van chim cang i Senhngel si i khi ramuk bawi Thang Tin Lian i a fale khi an si. Reverend Dr. Hre Kio a nupi khi a ni si. I anih hi Falam ṭhang si i vei ah a nu hi cu Hakha si ve. Cun fanu pakhat kan nei Martha kan ti i ka pa nih a Laimi nih a sak Ṭial Tin Dim ti si. I Ṭial Tin Dim cu ca ka ṭialmi pawl ah hin kaa lung si ve ko ti duhnak khi si. I ka ruahnak ah Bible ca le dictionary a ṭialmi pawl hi khi aa lungsinak kong kha a chuan khanmi cu si lai ti khan keimah nih cun ka hei ruahmi si. I naite khan va nei ve i India mi Gujarat state i a ummi khin si i amah tu cu America rian ṭuanmi si i India company America i rian an rak ṭuantermi khi si i India leimi he kanmah vei ah innpa kan ti lai cu rampa leimi he an von i um zong cu kan i lungsi ngai ko. Amah nakin a san deuhmi kan uar ngai. Kan fanu hi pe ngai le mah pariat si i Laipa hel kho ding hi an tlawm pah i anih an pa hi pe ruk a si i a si cun mah hi cu a zei paoh si ah amah nak tal in a sang deuh kan ti. Mah cu kan i lungsi ngai. I mah cu keimah kong cu si selaw. I Laiholh tein nan i pumhmi hi lung a hmui taktak. I vei nan i pumh zong kha kan hla hruaitu a aw a san khawh ning kha cu amak bak ko kha cu vei kha tluk aw san khan cun amah lawng nih khan a kan hruai khawh i a dang kha cu a niam lei in kan kal dih rua ka ti. I kha hiti Laiholh bak te i nan i pumh i cun kan fale kan hmuh hna mi kha nan sin i te an i pumh ve mi Albert nih Laiholh bakin Bible a relmi cun Chuck Norris nih Bible chawlhlang a kan hruaimi cun a fanu a dam lo i a nu nih hla a sak piak timi zong kha kei cu ka uar takpi Florence i a van kan ti piak mi kha pastor pa kha ziah ziah ma hi a thiam tuk ṭung a fanu hi amah tuk kan thiam ma ka ti a a thiam ve ko ti i a nu a thiam ruangah khan a fanu a thiammi zong kha a si hrimhrim lai i a zei paoh si ah tu bantukin Laiholh te nan hman i nan i pumhnak ah hin caan ka tin ve caah hin ka lung aa lawm ngaingai. I kan i ruah dingmi kongah von Bible ca kaa thimmi ka von rel hna lai i hmun tam nawn ah ka von i thim hna i a biapi bik cun Ruth kong kha si lai. Ruth a ngan pakhat a hme 16 in 18 kha ka van rel hmasa bik lai. Sihmanhsehlaw Ruth nih nangmah he i ṭhen awk le nangmah zul lo i kir ṭhan awkah ka lem len hlah. Zeicahtiah na kalnak ah ka kal ve lai i na riahnak ah ka riak ve lai. Na miphun cu ka miphun an si ve lai i na Pathian cu ka Pathian a si ve lai. Na thihnak ah ka thi ve lai i khika ah cun an ka vui ve ko lai. Pathian nih cu bantukin ka cungah tuah ko seh law tam deuh zong in tuah ko seh. Thihnak hmanh nih nangmah sinin ka ṭhen ai kun, tiah a ti. Cun Naomi nih amah sinah kal aa tim hrimhrim ti kha a hmuh tikah zeihmanh a chim ti lo. Cun a dang pakhat Ruth dal khat dal hnihnak a ngan pangan pasarih kha ka von rel chap rih lai. Cun Boaz nih rawlṭuantu a zohtu hna a sinum sinah cun, mah hihi mizei ngaknu dah a si tiah a ti. Cun rawlṭuantu a zohtu hna sinum nih cun Moab mi ngaknu kha a si. Moab ram in Naomi he a rami nu kha. Amah nih hin zaangfahnak tein rawlṭuantu hna hnuah hin faphal lakah famua ka suatter law ka pumhter ko tiah a ti. Cucaah a ra i zingka tein atu tiang a ṭuan lengmang. Tlawmte hmanh i din din loin i din hin loin tiah a leh. donghnak pakhat ka van rel duhmi cu Johan a ngan kuat khat a hme 43 in 46 kha si lai. A thaizing cu Jesuh cu Galilee ram kal kha aa tim. Filip kha a hei hmuh pah i ka zul tiah a ti. Filip cu Andru le Peter bantuk in Bethsaida khuami kha a si ve. Filip nih cun Nathanael kha a va hmuh i Phungbia cauk chungah a kong Moses nih a ṭialmi pa, profet hna zong nih a kong an ṭialmi pa kha kan hmuh, kan hmuh cang. Amah cu Josef fapa Jesuh, Nazareth khuami kha a si, tiah a ti. Nathanael nih cun a rak i thawh i, Nazareth khua cun thil ṭha zeital a chuak kho hnga maw? tiah a ti. Filip nih cun, Ra law, rak zoh hen aw, tiah a leh. Kan relmi kan Baibal hna Bawipa nih a thluachuahnak kan pekpiak ko seh. CA CCADK nan ti i Denmark Khrihfabu nan i pe nan i pawlkomhmi nih CACC linguistic team kan ti i kan holh le kan Lai kan Lai holh kong hi zeitindah kan ṭhanchoter lai ti hi aa timmi CACC nih an tuahmi mi cu ahcun cu group cu kum khat voi khat kan i tong. I cu kan i tonnak cu nanmah CA CCADK nih tu bantuk in sponsor nan tuah i cu nan tuahnak ruangah cun kannih zong hi hika hin kan ra kho ve. I nan Khrihfabu zong hi cu CCADK ahcun khi active ngai in aa telmi nan si. Nanmah thawng hin kannih zong hi hika ra khomi kan si caah hin lawmh loin kan um kho lo, kan i lawm taktak ti hi von chim ka duh. Cun nan khua ka von phanh tikah hin kei cu ka ti cia hna, kei cu nan khua Denmark an ka theihmi an um i ve ah kei cu Laitlun tein ka tlung te hna lai ti kha ka chimh hna. I mah kha ve ah Lian Hrin pa he hin mah kha a rak kan rak chim cia. I Lian Hrin pa America a rak kan tlawn lio khan kan kan nu Martha nu he khan annih kha biathli an rak i ruah. Denmark ah kan in tlawng te hna lai i ti kha an rak i ruah i mah kha Martha nu kha ka thlem. Keimah lawng kha ka ra. CACC kong a si tikah khan a a ve ah ve aa lung si lo taktak. I zeiti awk ṭha tu hnu ah kan rak in tlawng ṭhan te hna lai Martha nu he. I mah kha Lian Hrin pa kha kha nan inn ah kei cu Lai tlun tein tlun kan duh ko hna si kho lai ma ti ti kan a si kho ai ziah si khawh lo ah ti amah nih hin a ve ah zeizong vialte kha a ka tawlrel pi. Mah nak i ka lunghmuih deuh rihmi cu Lian Hrin nu hi si. Lian Hrin a pu hi Lian Hrin nu a pa hi ka pa he naihniam ngai in Pathian rian a rak ṭuanṭimi an si. I ka pa i a fale bantuk, a hawile bantuk in a rak ruahmi hna i a fanu inn i ka rak tlun khawhmi kha mah kha kaa lungsi ngaingai i Lian Hrin pa kha kaa lungsi lo tinak si lo mu. Mah kha surprise kan ti lai si te, ruah lo piin kaa lungsi taktak i ka pa zong Denmark ah nan khua hin ra selaw Lian Hrin nu te na hin a tlung dingmi si ti tiah cun a dawtmi Lian Hrin pu he khan i a fanu si tikah hin tuzing zong khan capo in ka ti a Lian Hrin pa vei ka pa nih na fan vei ah Lian Hrin nu a um a rak thei lo hi cu a vei nan na van ṭha ngai hi cu lo cun kanmah chung nih kan ṭhit dingmi si ka ti. A vei ah vei Reverend Cung Lian Hup hna khi kan farnu khi a ṭhit ko cu mu a pa khi ma zeitin dak ka pa hi khi bantuk mi si yung khi thiam ngai e. Mah kha vei ah Lian Hrin nu um a rak theih lo kha cu vei Lian Hrin pa van ṭhat si. I kha bantuk neihniam mi dawtmi khi kan pa le he a rak theimi chungkhar hna sin zong i ka rak tlunmi zong kha ka lawm ngaingai. Cun ruah lo piin mi le mauhram ti si i Laimi hi cu vei a thei pengmi kha kan si hna i tuzing zong ah khan Lai dan tein Susi pa kha a rak kan leng i ka lungsi ngaingai. Kan nih Hakha ah khin pastor inn ti cu mileng hi zing ah han kan nei peng. Mah cu kan i ngaih ngai ti cun mileng um ah khan ṭhang hi ah kha ei cio ka si. Kha vei ah Susi pa rak kan leng. Mah cun vei ah kawi uk pa nih khan a van ka don i cu mi le mau hram ti si lai holh ahcun kan hram cu kan van i vei hna i vei ah pauk nu kha zeitindah kan van i pehtlaih ning ti kha kan van i chawn hna i vei nu le hi zeitindah pehtlaihnak he a van ṭha deuh lengmang kawi uk nu hlei khan zeitindah kan van i pehtlaih ning si kha kha kan van tuzing kan van i ruah ning ah khan vei ah ka jet lag rua ka philh. Kan van i pehtlai ngai. I mah zong cu Pathian nih a kan hruainak khi si ko. Kha mi le mau hram kan sinak kha Laimi cu rua bantuk khan hiti a dang cio khan a ummi kha kan lo nain kan hram taktak kan von i zawt ah khan cun kan hram ah khan kan i pehtlai dih i ka theihnak ah Cenhrang zong an um ti si i kan nih Cenhrang phun kan si i mah Cenhrang zong cu kan i tong te lai. Cun Cenhrang hi Cen ngam aa timi zong an um. Nan theih ko lai no Dr. Hla Awng te khi Cen ngam an i ti i capo in kan ti tawnmi hna cu Cen ngam pawl hi a ralchiami nan si kan hei ti ziah ti nan hrang ngam ti lo nan ngam cang kan ti na. An min ka Cen ngam an i ti ruangah khan mu. I Vei ah pastor pa nih khan na duh can chim ko ka ti caah khan cun vei kha Susui nu zong nih khan ni zong nih khan van kan vei ko ti caah khan ka lung ummi paoh kha vei ah innchungkhar biaruah khan kan van ruah thluahmah hna lai i San Francisco ah khin James Chuck an ti anmah First Chinese Baptist Church ah khin pastor saupi rak ṭuan mi um i Mah nih cun a chimmi cu Khrihfabu nan kal tikah hin nan zoh hna lai i an ngandam le nam lo hi thil pathum in nan theih lai a ti. I mah cu thil pakhat cu mino nan hmuh hna lai a ti. I tuzing ah khan mino kha tam ngai kan hmuh hna. Nan Khrihfabu a ngan lem lo asinain nan Khrihfabu i mi tam u kha mino an si. A ngan a dam tinak si. Cun ngakchia zong nan hmuh hna lai ti. Kha mino a van rolhtu kha ngakchia khan si. I ngakchia zong kha kan hmuh hna. Sunday school ah khan Albert nih ve a lai holh te zong kha mah kha Denmark aw cawi khan a cawi i mah kha record tuah tlak bak khi si. Mah ding kha si ko. I mah zong kha duhnung tuk. Ka kha a ngandamnak pakhat zong si. Mah cun upa lungfim zong nan hmuh hna lai ti si. I hika hin pastor lungfim, upa lungfim nan um hna i kha hna zong nih khan kha mino le ngakchia kha nan hruai hna i nanmah le nanmah zong kha nan hruai i cucaah cun nan Khrihfabu hi hi ti von zoh ah hin a ngan a dam ko timi kha a langh caah hin ka lung aa lawm ngaingai. Kha a ngan a dammi Khrihfabu i tuzing caan ah hin atu bantukin ka rak i tel khawhmi zong hi Pathian sinah ka lawm ngaingai. Hmailei zongah a dam lai, hmailei zongah a ṭhangcho lai ti kha ruahchannak ka ngei hrimhrim. Laimi hi kan van a ṭha ngai. I Laimi Khrihfa kan si tikah hin Judah mi pawl nih kum thongthum chung an rak tonmi hi an kan hrawmh. Judah mi pawl hi an ton Bible khi van rel u law Genesis in Biathlam tiang nan rel ahcun an ton lomi um lo. Siangpahrang zong an rak si bal, sal zong an rak si bal. Siangpahrang zong si bal, sal zong si bal cu a fawi bak lomi si cu mu. Kha a rum zong an rak rum bal, an si zong a fak bal, ral zong an tu bal. Cun mi zong nih an tei hna. Kha vialte an tonmi kha kha Judah mi nih khan an Bible ca hin an kan hrawmh. I kha Pathian bia an kan hrawmhmi hi Laimi hi kan van a ṭha ngaingai. Cucaah cun kha Laimi Khrihfami nih kan vanṭhatnak pakhat i ka ruahmi ka chim ve tawnmi cu kha Judah mi nih Pathian he an i pehtlaihnak an kan hrawmhmi kong kha a si. Laimi nih hin a ṭhat zong kan i ṭhathnempi ngaingai ti hi nanmah zong nih hin nan zumh cio lai ti hi zumhnak ka nei i kan i cawn ding zong hi a tam ngaingai i nihin i biaruah kan duhmi hna cu Ruth kong hin zeitindah Laimi hi Ruth a nunnak le a kar hlanmi nih hin Laimi hi zeitindah kar hlannak a kan chimh ve hnga ti hi ruahṭi ding hin sawm kan duhmi hna cu si. I Ruth tuanbia hi pumpak in ka uar ngaingai. Bible ah hin zeidah na uar bik ti rak ka ti hna Ruth tuanbia hi si. A ruang cu Ruth tuanbia cu mipem tuanbia si. Mipem nu kong bak a si ko. Ruth kong i an ṭialmi vialte hi a tam deuh cu mipem lawngte an si. I kha caah khan kha mipem pawl tuanbia si cun kei hi mipem ka si ve. Laitlang Kaitalam sang bakin US ah pemmi ka si. Nan nih zong hi nanmah nan khua cio in Denmark ah a rak pemmi nan si. Hi kha ca khan mipem tuanbia a si caah hin hi mipem tuanbia hin zeitindah thazaang kan lak ṭi hna lai ti hi sawm kan duhmi hna cu si. I tunai kan von relmi ah khan Ruth hi Israel ram ah a pemmi Moab miphun a si ti kha a kan chimhmi cu si. I amah Ruth hrimhrim hi khi Israel mi a si lo. Moab in Israel ram ah a pemmi nu kha a si. I thil vialte hi zatlan an nei dih. Lai holh in zatlan hi zeidak si ka thei ve lo. I ka uar ngai Kawl holh zatlan kha. Cun a fawi ngai ko le mu. Kawl holh kha i hlan kha a poinak kham lem lo. A i ci hei ti te hna zong khi kan i hlan ko. Cun vei Mizo nih khin cun a i ci cun thei ve bak lo. A i ci nan ti zeidah sin ti. A zatlan aa thoknak cu paam a tlunnak ruang a si. Laimi Denmark nan phaknak zong hi paam a tlun ruang a si ti. Kan ram ah harnak paam, political paam a tlun ruangah hi Denmark hi nan phaknak si. I Israel ram ah khan paam a tlung. Mah ah khan Elimelek an timi le chungkhar kha Moab ah an pem. I kan rel bantuk khan Elimelek i a nupi cu Naomi kha a si. I fapa pahnih an nei i an fapa pahnih cu Moab nu an ṭhi veve. I maka zawn an von chim ta ka duhmi cu mi ramdang kan ram a si lomi kan rak pem caah hin kan fale nih hin kanmah miphun a si lomi hi an ṭhit khawh hna, an vat khawh hna timi hi kan ruah chih ngaingai hau. Kan duh bikmi cu si theng lai lo. Keimah ka duh bikmi cu ka fanu nih hin Laipa a si kho cun tlangpi bak ba selaw ti kha ka duh. Hakha hmanh nak hmanh mu asinain lungler tal ka nui lungler si ti. E atu cu vei ah India mi kha va ko. I Naomi te hi Moab ram an pem tikah an fapa nih Moab nu an ṭhitmi hna kha mah kha mah kha a si khawhmi thil a si caah khan Laimi nih mi ram i kan pem tikah an ram i kan rak pem tikah hin kan fale hi kha rammi an ṭhit an vat sual hna ding kha kan i ruah chih hi a hau rua tiah ka ruah. Kan duh bikmi cu si theng lai lo. Asinain khakha a si khomi cu a si. Le khakha duh lo rum lo kan um a si ah khan cun kha kan fale he khan kan i pehtlaihnak kha a rawk kho sualmi si caah khan khakha duh lo rumro i kan um lo ding kha cu i ralrin ngai hau tiah ka ruah. I atu Ruth tuanbia zongah khan Moab ram ah an pem i Moab nu kha an ṭhit ko caah khan Ruth zong kha a hram kha Moab nu kha si. I ka farnu hi Karen a va i kan i bochan taktak i atu han Singapore ah an um i kanmah kan unau taktak bantuk hin a va hi kan ruah, amah zong nih a kan ruah. Cucaah cun miphun dang hi an chia thlu lem lo kan ti lai cu. I mah kha ve ah kanmah kan ṭhat tluk khan anmah zong kha an ṭha kho ve ko timi kha hika i Ruth te i an tonmi, Naomi an tonmi ah hin von chim ta kha ka duhmi si. Naomi hi mi vanchia ngai si. A va nih a thih tak i nuhmei si kan ti lai cu. Mah nakin a vanchiat rih cu a fale pahnih nih an thih tak hoi. Fapa pahnih a neih hna cu mu. I a fale pahnih nih an thih tak tikah a kan ram ah ka kir lai ti tikah a fanu le pahnih nih kan in zulh lai an ti. Rak ka zul hlah u ti a thlauh hna. Pakhat nih cun e ti ah Israel ram cu zahin ka va tuah khe lai ti a zul khe lo. Asinain Ruth tu nih cun tunai kan von rel bantuk khan rak thlauh hlah, na Pathian ka Pathian si ve lai ti kha a ti, a zulh. Naomi zong nih khan Ruth kha a thlauh lo. Ruth kha a lung a fek ngai. A nu sinin a nu ram ah ka va pem, ani kha cu mi pem si cu mu, ka va kal ve lai, ka nu he kan kal ṭi lai a ti tikah hin kha a lung kha a fek ngai. I mi ram i kan pem tikah hin kan lung hi fek ve selaw a ṭha tiah ka ruah. Kan ram a si ve cang cu. Cucaah cun Denmark ram in nan pemmi Denmark nan simi kha i uar ve hrimhrim ko u. I uar ding si ko. Yate cun nan pem fam cang cu ta. Kha lungfek tein nan um lo ahcun makha Laitlang nan daw lai lo kan tinak na si lo i mu. Khi Laitlang a tlung ṭhan lai ding bantuk nan tlung fawn lai lo i nan um peng ah khan cun makha laklawh khan nan um lai i makha laklawh khi Kawl nih an cun a ciam ha si ren ti an leh ning ah i makha a karlak khan um peng kha sual kho a si kho ngaimi kha si. I cucaah cun mi ram Denmark nan rak pem tikah hin Denmark nan si. America nan pem tikah American kan si. Cucaah cun kan pemnak ram ah khan fek te khan um kha a biapi ngaingai ti khan kei ka ruah ning si. I Ruth zong kha a lung kha a fek ve. A pem hnu hnu ah khan cun kha a nu sinah khan lungfek te khan a um. I Baibal ah hin an ṭial lo i asinain Ruth le Naomi te hi holh an hman ning hi kei cu holh lei a kherhlai si tiah khan ka ruat ngai. I Ruth kha Israel Judah holh a cawng ṭhan ti kha Baibal nih a ṭial lo i cucaah cun Ruth kha vei ah Moab an rak um lio te khan Judah holh hi a thiam lai tiah ka ruah. I chim duhmi cu an family i language policy kan anmah Naomi te innchungkhar i holh an hmanmi kha anmah Hebrew holh Judah holh si dawh a si. I cucaah cun Ruth kha an holh le an nunphung kha Ruth kha Judah nunphung ṭha tein a theimi si cu hnulei ah hin kan van hmuh te lai. I mah kha a si ti khan ka ruah. Mah cu i cawntlak ngaingai a si. Innchungkhar ah hin kan holh hi kan hman a si ahcun kan fale nih hin a zatawk cu an thiam ko. A leng tu ah hin cun anmah Denmark holh khi English ti bantuk kha hman lo awk kha ṭha lo. Asinain innchungkhar in nan hmanpi hna, biakinn in nan hmanpi hna ahcun a zatawk kha cu thiam a si ko. Khakha a biapi ngai. Vietnam nu siangngakchia pakhat ka nei i vei ah khi a ka chimhmi cu ka nu kha ka ti ti ka nu Vietnam holh in Mirang holh rak ka chawn hlah. Vietnam holh na holhmi ka theih ko. Mirang holh na ka chawnhmi hi kaa cawn tawn i ka hawile nih an ka nihsawh a ti. Mah kha kan fale kha Mirang holh in kan cholh cun kannih cu kan kan aw a pei cu mu. Kan aw a pei i mah kan aw pei hna kha an i cawn ah khan cun a ṭha lei lo tu khi si. Cucaah cun kan innchungkhar le kan biakinn ah khan cun kan Lai holh ti kha hmang ko u. Anmah ca zong ah a ṭha, kanmah ca zong ah a ṭha, kan Laimi ca zong khan a ṭhami si. I holh nan van ti cu ta Hniarlawn holh le Falam holh khi aa lo ngai an ti i mah cun nan thei bal dek maw? E, Hniarlawn nu Falam nu le Hniarlawn pa kha an i kom an ti i Falam nu nih khan a hei auh i Hniarlawn pa cu ka rual hi lam ah ra aw ka lo ko ka lo ko a ti i mah khan ka hin ra ti ka si ko cu maw ka le hin ra ti mah Hniarlawn pa sin a van ruah i ka lo ko timi zeidah si hnga ti ah Hniarlawn pa nih cun ah ka dua ka lo ve ko. Ka lo ko cio cio ah khan ma kha Falam lei lo le Hniarlawn lo kha khat lo. I kha bantuk te hna zong kha Lai holh a thiam lomi nih khan khakha a nih awk zong khan thei ve lo cu mu. I khakha Lai holh i kha tluk i aa dawh vemi kan Lai holh pawl kha tluk i kan i nuamhpi vemi kha kan fale nih an thiam lo ding te hna kha cu a si kho lo bakmi khi kei cu ka ruahmi si. Cucaah cun an thiam zat te hrimhrim kha cu an thiam ding kha si. Cun holh lei a kherhlhaimi nih hin khi thluak lei brain neurologist an ti hna i thluak lei a kherhlhaimi nih an chimmi cu holh pathum ṭha te i holh pahnih cung ṭha te a thiammi cu an thluak hi an tar lei ah hin zei kan ti lai dementia an ti i khi thluak ṭhat lo deuh khi mah a panhmi khi an tlawm deuh an ti. Cucun holh pahnih vei kan thluak i hman peng kha cu a ba ngai ve cu ti exercise a ngah ngai cu mu. Kan pum zong kha exercise tam deuh tuah khan cun a dam ko cu ti. Kan thluak zong kha kha holh i exercise kan tuahpi ah khan cun a dam hrimhrim mi kha a si. I cucaah cun Naomi te Ruth te an innchungkhar i language policy hi Laimi nih hin kan i cawn hrimhrim ding si. Kan fale hi kan innchung le kan biakinn ah hin cun Laiholh tein kan cawn kan kan chawnh hna i kan cawnpiak hna mi hi a biapi ngaingai mi a si. Atu hika Calvary Chin Baptist Church ah hin cun cucu nan hman mi ka hmuh caah hin ka chim ngam mi zong si a hmang lo mi cu ka chim ngam ve hnga lo thu cang ko ti nan ka ti sual ahcun kha i nan tuah mi hi a ṭha tuk aa dawh tuk mi si. Cun van peh lawlaw ah praise and worship nan sak ning zong kha kaa lungsi ngai. Khrihfa hlabu le modern hla kha nan cawh i kha nan cawhmi te zong kha Khrihfa hlabu kha modern hla khi aa ziak pah lomi khi kan um cu ti kanmah hmanh nih hin a cheu hla pawl khi cu a rang tuk i khi mirang hla kha Lai holh i an leh ti ah khan a biafang a tam tuk i tar nih cun kan chim man ti lo kan sa man ti lo in asinain nihin kan sakmi tu kha an ṭha dih i kha Khrihfa hlabu le kha modern hla nan caw i nan sakmi hrimhrim zong kha vei ṭha tuk ka ti i kha bantuk te khan Lai holh lawngte simi Khrihfabu i nan kalpi mi kha ka lungsi ngaingai hmailei zong ti khan kalpi hrimhrim ko ti kha van forh kha kan duh chap hna. I Naomi i a tonmi kong hi van i ruah ṭi hna usih ti ka duh caah hin topic pakhat te van pial ning law Mirang nih stereotype an ti i mi purhdah hman hi miphun paoh nih kan neihmi si. I mi purhdah timi cu a ṭha lomi a si bu ah hin kha annih phun cu hei ti bantuk annih cu cucu an si ti bantuk kha mipurdah kha zei bantuk miphun paoh nih hin hman si. America khin cun kanmah mipem pawl hi purdah kan tong ngai ve i mipem pawl nih hin kan social security vialte an kan ei kan dih hei ti bantuk te hna, food stamp an lak i an zuar ṭhan hei ti bantuk te hna kha ma khan kan purdah len mi kha mi a si lo mi kha si ko. Cun miphun pakhat le pakhat zong kan i purdah. Laimi lakah khan Hakha pa le zu ti si i Hakha pa si ahcun vei ah ka lungfah ngaimi cu voikhat ah conference ka kainak ah Lai Kawlram i rak um balmi Mirang professor pa he kan i tong i Laimi na si ma ka ti, a si ma ka si ka ti. Zu na pham ngai lai cu ta ka ti. Ka thin ne ka khoi ni cu ma kha wine kha cu ka von din pa ve cang phone cu wine in la ka toih lai rak. Mah kha kawl Hakha pa le zu timi kha rak theih ziar cu. Mah kha asinain Hakha pa kha zu kha ding thlu lem lo, zu ding lomi khan tampi ko, fel ngaimi kha asinain mah kha purdah mi kha si ko. I kha purdah mi kha miphun paoh nih hin ton cio si, mipem ko nih hin kha kha purdah mi kha kan ton. I Lai holh ah khin mipem sathlai ti si. I mah khi Lai upa pawl kha ka hal tawn hna i ya sathlai hi nan ti hnga ti ah mipem pawl tham cun ti si mu, mipem pawl tham cu sa an ei kho lo tiah rak kan ruat hna hlah seh ti, sa khi an thlai lengmang ti an in ka khin mah zong cu purdah si cu. I Naomi nih hin a pem tikah hin purhdahnak hi a tonmi hi a um len. I a pakhatnak cu mi nih sersetmi Judah mi nih Moab mi hi an rak serset ngai hna cu mu. I cucu Moab miphun si. I number dal 20 le dal nga khi kan rel a si ahcun Moab mi pawl Judah mi nih an sersetnak hna khi tampi aa ṭial. Cun a pahnihnak cu nuhmei a si. I nuhmei zong hi miphun Laimi zong khan nuhmei kha khi thlanglamh le serset kha an ton caan khi a tam ngai ko. I mah kha nuhmei kha si. Cun mipem zong cu a si fawn. I cucaah cun Naomi hi serhsatnak phun thum a tongmi mipem a si. I kan Bible khan van kal van kal thluahmah usih law tuanbia a dongh tik tu ahcun Bawi Jesuh chuahnak kong Matthai nih a ṭial tikah nu tampi hi an min a telh hna lo. Sinain Ruth tunai kha Naomi ka ti rua, Ruth mu Ruth min hi aa ṭial. Matthai a ngan pakhat a hme panga ah khan hitin aa ṭial. Salmon cu Boaz pa a si, a nu cu Rahab a si, Boaz cu Obed pa a si, a nu cu Ruth a si, a ti. Obed cu Jesse pa a si, Jesse cu siangpahrang David pa a si, a ti. David cu Bawi Jesuh Khrih hringtu kha i an pa kan ti ko lai cu te. I cucaah cun tuanbia a dongh tikah cun Israel mi nih an uar bikmi an siangpahrang hringsortu cu Ruth si cu. Mipem bak si. Mipem sathlai nu in a chuakmi kha an siangpahrang si. Cu mipem sathlai nu in a chuakmi kha vawleicung khamhtu Bawi Jesuh Khrih si. Cucaah cun mipem hi a menmen mi kan si lo ti ko sih. Kanmah mipem lawngte kan si caah hin. Mi nih an kan nautat zongah kanmah tal nih cun kan i nautat lo ding si. I cucu thazaang kan laknak ding i von chim ka duhmi si. I Ruth nih hin cu bantuk zomhtaihnak purhdahnak cu zeitindah a tei timi hi von chim ka duh chap. I tunai a pahnihnak kan relmi ah khan Ruth dal hnihnak kan relmi ah khan Ruth kha a felnak kong kha a boss pa kan ti ko lai cu te a boss pa nih khan a chim. Ruth cu a fel taktak ti kha a fawinak khan a chim ko. I mah kha biapi ngai. Kanmah fel i fel sawsawh kha a dik lomi si. Kan fel a si ahcun kha kan felmi kha kan pawngkam nih an kan theih ding le kan boss te nih an kan cohlan tiang kan felmi kha a biapi ngaingai. Kanmah fel sawh i fel kha cu kan fel ve ko nain kan rianṭuannak ah a kan cohlangtu, a kan zohtu kan boss te kan cunglei mi nih a an fel ko ti an kan theihmi kha a fel lomi cu an thei bak hna lo cu. Cucaah cun kan felmi kha a khi a biapit lawng si loin kha kan cunglei minung le kan hawi le kan kan pawngkam nih kan felmi an theihmi kha a biapi ngaingai tiah ka ruah. Kan umnak hmunhma zongah kan inn pawng te hna ah khan Laimi umnak kha a hnawm tuk timi kha kha purhdahnak a chuah lo ding kha a biapi ngaingai. Laimi an rak ka thawn tikah Mirang vialte an i thawn dih hei ti te hna kha an hnawm tuk i zu an rak chuak dih hei ti te hna kha a si kho lomi si. Cucaah cun Mirang an thian ahcun Mirang nak khan thian deuh zong kha Ruth kha a fel bak cu mu. A rianṭuannak ah khan a fel bak ti kha a pawngkam le a boss te nih khan an cohlan bantuk khan Mirang zong nih khan an felnak kha kan i cawn dingmi kha a biapi ngaingai i Mirang lak kan um hna i kanmah inn lawng hna buapi um i Mirang dang vialte thian dih um khi cu Laimi inn si hoi ko lai ti kha cu a si kho deuh bak lomi khi si. Cucaah cun kan inn zong kha khi tluk inn thiang le inn ṭha le inn hmun nuam khi Laimi inn si ko lai. A pawngkam khi zoh hna man khi Mirang cu an fel lo tuk khi ti khi mah tu ding kha kannih nih khan Ruth sin hin kan i cawm kan i cawn dingmi hi a si tiah hin ka ruah. Cun rian ah khan aa zuammi zong kha a biapi ngaingai. I i zuam hi a dikmi zuamnak hi um ve. Tunai ah khan kawi bawipa nih motor kha Mercedes bak khan a van ka a van ka don i Mercedes kha voikhat kaa citnak si ka lungsi ngai. E amah te cun aa cawk khawhmi si ve lo fapa nih cawk piakmi si a ka chimh ni ah khan e ka fanu ka va chimh ve lai. Denmark i mu ka hawipa cu a fapa nih Mercedes a cawk piak piak. A vapa kha mirum ngai si amah kha chimh deuh hau men lai. E Vei ah an nu kha vomkua si ko lo ma cu. Voikhat cu Laimi upa pahnih pa pahnih kha ralṭhat an i zuam ti si. Ralṭhat an i zuam i khat pa nih khan eh kei cu kan nu hi rulbu si i rulbu rul lak bak in pei rulbu sin bak in pei ka va lak mi cu paral ṭha bak ka si ti in ti. E, pakhat pa nih khan zia kei cu kan nui vom kua si vom kua bak ka va purh mi si cu. Makha zuamnak kha khi a ṭhami le ṭha lomi kha um ko. E, vom kua nu ṭhit khawk cu paral ṭha cu na si hrimhrim ko lai. I nan zuamnak a hmaan lomi cu si. I Ruth kha aa zuamnak kha a hmaanmi si. I fel kha aa zuam. A rianṭuannak ah fel aa zuam. A pi a zohkhenh a nu a pa a pi a zohkhenhnak ah fel kha aa zuam. I kha a pawngkam minung nih an cohlanmi kha biapi ngaingaimi si. Kan pawngkam minung nih hin purhdah in an kan zoh zongah khi annih cu khi mipem an si khi an hnawmtam ko lai tiin kan ruah zong khan mah kha tei khawh si ko. Kan thian ah khan cun mah kha kha purhdahnak kha kan tei ko. Le khakha kan i zuamnak nih khan khakha tei khawh kha a si. I Laimi tampi hi hika ram i kan rat tikah hin ram thumnak kan rat tikah hin asylum in rami hna kha kan si. I mah in ka hal tawnmi cu asylum i ahhin kan sok tikah hin kan chimmi hi lih a si ma ti hi an ka hal tawn. An ka hal tawn i ka timi hna cu hika ram nih an kan cohlan khawhnak caah lam kan sialpiakmi hna si tiah ka ti. I lih a si lo ti cu ti lo an konglam kha ka theih thlu lo caah mu. Asinain hika ram nih an kan cohlannak ca dingah khan khakha kan tuahmi kha si. I Ruth zong kha Boaz nih khan ṭhit a duh. Ṭhit a duh i Boaz kha khi tlangval santlai tuk lo khi paṭhaw khi santlai tuk te nungak helh a thiam tuk lomi kan ti lai cu te. Kha si i mah tikah khan Ruth nih khan aa helhter. Boaz kha khi va rel ṭhan u law ti. I Boaz kha aa helhter i a hnuah Boaz kha a thiam lo tuk caah mu. I a helhter i Ruth nih khan Boaz kha a va. I khakha ka van chim duhmi cu si, a kan bawm duhmi hna kha an kan bawmh khawhnak ca dingah khan lam kan sialpiakmi hna kha a biapi ngaingai. A kan daw duhmi an kan dawt khawhnak ca dingah khan lam kan sialmi kha a biapi ngaingaimi a si. I Denmark ah hin hika nan fale hi tunai ka van theih tawk ah university a kaimi a ṭhangchomi an van tam ngai i ka lung aa lawm taktak. Denmark nih bawmh a duhmi hna kha anmah nih khan lam an sialpiak ve. Nanmah nih lam nan fale kha nan sialpiak hna i anmah te zong an i sial i kha bawmhnak kha an co. I khakha kap hnih kha a um zungzalmi a si. I cucaah cun hmailei zong ah hin hi nan fale hi Denmark nih hin Denmark ram nih hin bawmh a duhmi hna lam kha tampi um hrimhrim rih lai. Nanmah zong kha nanmah zong nih nan ṭhathnem dingmi kha tampi a um hrimhrim lai i khakha lam kha kanmah zong nih khan kan i ready ve ko. Lam sial kha kanmah zong nih khan kan bawmh ve ding hna kha a si ti kha mah kha Ruth kong hin von chim ka duhmi si. I a donghnak lei i von chim ka duhmi cu Nathaniel nih Nazareth in zei thil ṭha dah a chuak kho hnga a timi te kha si. I mah kha purhdah a si cu ti. Anmah chan lio khan Nazareth in thil ṭha a chuak bal lo ti kha an rak zumh ko cu. Mah caah khan Moses nih a chimmi Pathian Fapa vawleicung mi vialte a khamhtu ding kha Nazareth in dawkaw a chuah ti te khan Nazareth in zei thil ṭha dah a chuak kho hnga ti kha biahalnak a tuah. I kan theih dih ko i Nazareth cun vawleicung ah thil lianngan bik, thil ṭha bik a chuak ko ti kha hopoh nih khan kan zumh, kan theihmi kha a si hrimhrim. Kanmah mipem Laimi lak zong hin thil ṭha kha a chuak kho ve hrimhrim taktak. Mipem sathlainu Ruth chung khan David siangpahrang le kan Bawipa Jesuh Khrih kha an chuak ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kanmah mipem lak zong hin vawleicung nih aa bochanmi mi kha an chuak kho ko. Laimi nih kan i bochan dingmi kan fale zong kha an chuak kho ko. Atu hmanh ah hin Laimi kong ca ṭialmi hi kan tam pah bu ah hin biatak tein Lairobia a ṭialmi kha Denmark hin nan chuak. Ka lawm ngaingai. Van Nun Lian hi tlangval si ti ma si lo dek? Si ko te. Si catial thiam pawl hi nungak an i herh pah ve tawn i. Vei ah Ruth nih Boaz lam a hruai bantuk khan ngaknu nih nan hruai ve te hau ko lai. E a catialmi kha ropui ngai. I America mino tampi an um i amah tluk mino tete hi Kawlram zong tampi amah tluk hi robia le Lai nunphung a ṭialmi hi an chuak lo. Le Denmark khan kha bantuk khan an rak chuak ko. Laimi mipem lak khan kha bantuk kha nan rak chuak ko. Nan fale lak zong ah hin khanak in a mak deuhmi, khanak in a ṭha deuhmi vawleicung hruaitu zong kha an chuak kho hrimhrim ko. Ziahtiah kan Bible in nihin ni a kan cawnpiakmi cu mipem sathlainu Ruth chungin David siangpahrang zong a chuak. Bawi Jesuh Khrih zong kha amah tuufa a si bantukin hika Denmark i ummi Laimi mipem chung zong hin Laimi le vawleicung dihlak nih kan i bochanmi kan tefa le hi an chuak kho ve ko. Cucu kan lungchung an um hna usih ti kha ni na hin forhfial bu hin ka bia ka donghter. Zingnu Pathian nih kan dihlak thluachuah rak kan pe ko seh. Amen.